Ata, Amaury. Ata, Romain. Mont a ra mat? Ya, mont a ra, ha ganit? Ha mont a ra. Ah, met te, te zo bet o besketa? Ya, gwelet 'peus? Oh, ya, ya, gwelet 'peus. Ha e petra 'peus kavet? Ah, kolioù kezeg. Ha kregin Saint-Jakez. Ah, voilà. Ha te, Amaury, petra 'peus graet hiziv? Oh, torret eo va traktour. Me zo bet o klask kempenn anezhañ, met n'eo ket aes. Va traktour kozh eo. Oh, ya, ya. Ah, ah, penaos eo gant e mignon, Fañch Riou? Ah, met te 'peus ket gwelet? Perak 'ta? Met Fañch Riou a oa aet da Vro-Skos en an diwezhañ. Oh, hennezh zo pinvidik. Ken eo an echalotez. Ah, Fañch Riou a oa aet da Vro-Skos en an diwezhañ. Skos? An Ekos. Ah, ah. Un deiz ma oa bet o weladenniñ ur c'hastell er menezioù e c'houlennas digant ar perc'henn hag eñ a oa fantomoù e-barzh an ti. Fantomoù? Ya, fantomoù. Ne gredan ket er merzh kosañ. Les Écossais. Ah. Ya. 300 bloaz zo emaon da chom amañ. Ha biskoazh c'hoazh n'em eus gwelet unan. Oh, drol eo, hein. Oui, oui, drol eo. Mat-sal, da gontañ unan all. Ya. Ur medisin a zo pellgomz o telefoniñ d'ur c'hlañvour. Alo, Aotrou Kervella, ya. Keloù fall am eus da lavaret deoc'h. Daou geloù fall pa lavarin mat. Daou geloù fall? Ya, daou geloù fall. Oh. Da gentañ, sklaer eo ar jeu. Pa welan ar paperioù, pa welan an analizoù, daou zervezh buhez a chom ganeoc'h. Oh! Ya, daou zervezh buhez. Hag hini ebet ouzhpenn. Hini ebet ouzhpenn? Daou zervezh. Oh! Hini ebet ouzhpenn. Oh! Oh, ma Doue! Eme ar paourkaezh Kervella. Hag an egeloù fall neuze? Ah, aotrou Kervella, abaoe daou zervezh emaon o klask war ho lerc'h. Oh, neuze eo echu gantañ. Ah ya. Spontus eo. Ah, Amaury, unan all am eus c'hoazh. Ah, oula, unan all. Ya. Un tad a lavar d'e vab. Bras out bremañ, va mab. 13 vloaz out bremañ ha n'out ket ur bugel ken. Poent eo deomp kaozeal etrezomp eus traoù ar vuhez. Eus an diferañs a zo etre ar baotred hag ar merc'hed. Kompren a rez? Mat eo, va zad, komprenet 'm eus, met n'em eus ket kalz a amzer. Emañ va dousig o redal dirak an ti. 13 vloaz? Ah, 13 vloaz. Hasta buan, lavar din 'ta, va zad, petra 'peus c'hoant da c'houzout? Oh, ar vugale! Ar vugale, ya! Ar vugale! Ba eo ar buhez. Unan all bremañ. Ya. Un den bihan, e-kreiz e oad, a zo azezet abaoe un eur en un ostaleri, o sellet ouzh e vanne e bevañ takenn. Drol eo. Ya, drol eo. Hag ur pezh den bras ha kreñv e-giz-te. Hag ur pezh den bras ha kreñv, ur blenier karr-samm o tont en ti, o vont d'e gaout, o tapout ar werennad hag o evañ ar vanne en ul lonkadenn. Ar paourkaezh den bihan o krog da ouelañ hag ar blenier d'e frealziñ, d'e goñsoliñ. Ma paourkaezh paotr, an dra-se ne zo nemet un tamm farsadenn. Arabat gouelañ evel-se. Me zo vont da c'houlenn ur banne all dit. N'eo ket amañ eo an dalc'h, eme ar paourkaezh den bihan e-kreiz e zeroù. An dervezh hiziv eo bet ar gwashañ dervezh e va buhez. Da gentañ on erruet ziwezhat, re ziwezhat e-barzh va labour. Ha neuze eo bet roet va sac'h din. Ya, va sac'h. Goude-se aet on da gemer va, va c'harr, da zont d'ar gêr. Ha karr ebet ken. Laeret e oa bet. Kompren a rez, laeret e oa va oto. Oh ya. Neuze aet on d'ar gêr war va zroad. Pell eo. Aet on d'ar gêr war va zroad ha petra 'm eus kavet? Va gwreg e-barzh va gwele gant ur gwaz all. Va gwreg, va dousig gant ur gwaz all. A-benn ar fin on deuet amañ gant ar soñj da lakaat fin d'an traoù. Ha setu c'hwi bremañ ouzhpenn o lonkañ va banne. Va banne poezon. Ah, spontus eo. Ah ya, spontus eo. Oh. Unan all? Ya. Tri den. Tri den a oa o tont er-maez eus un ostaleri. Hanter-vezho hag o vont e-barzh an taksi. D'an ti-gar diouzhtu, hasta buan, diwezhat emañ. Erruet dirak an ti-gar, hasta buan, diskenn, redek d'an daoulamm betek ar c'hae. A-dres d'ar poent-se ez eus ur vouezh o kaozeal en un uhelgomzer. Uhelgomzer. A zo un haut-parleur. Emañ an traoù o vont da loc'h. Pa wel penaos emañ kont ganto e teu an implejad da sikour an hini kantañ da sevel an traoñ. Hag an eil da c'houde. Hag an dorioù da serriñ. Aet kuit an traoñ. Trist eo met n'em eus ket gellet sikour nemet daou da vont e-barzh. Ya, trist eo, eme egile. An daou all e deuit da zigas ac'hanon d'an traoñ. Mat, mat. Homañ eo an nivelañ. Ya. Selaou. An nivelañ. Hirio, dirak dor ar baradoz, ez eus en em gavet daou zen. Ur beleg kozh, ur gwir-sant anezhañ, hag ur blenier karr-boutin, ruz e fri ha n'eo ket diwar-lipat banneoù-dour, anat eo. Ha cheu etrezo evit gouzout piv a dremeno da gentañ. Ha Sant Pêr, paotr an alc'hwezioù, gouzout a rez piv Sant Pêr? Ya, ya, paotr an alc'hwezioù. Ha Sant Pêr, paotr an alc'hwezioù, evel aozet, a oa gousket e toull an nor. Dihunet eo ganto. Setu-eñ imor fall ha da lavaret Hopala, re a dud zo amañ bremañ. Unan, daou, Ne vo degemeret nemet unan hiziv. Kompren a rit leun eo ar baradoz. Ya. Ne vo degemeret nemet unan hiziv, ha n'eo ket forzh piv. Studiet e vo mat an afer ganin, a c'hellit krediñ. Hag eñ da lavaret d'ar blenier, d'ar blenier kap d'ar boutin, c'hwi, deuit ganin e-barzh. Fin an Doue, eme ar beleg, me an hini eo erruet amañ da gentañ. Petra, eme sant Pêr Roc'hed, ne ouezit ket eo skrivet en Aviel e vo lakaet ar re gentañ da ziwezhañ hag ar re ziwezhañ da gentañ. Lennet 'peus an Aviel? Hag ar beleg, stanket e beg dezhañ o chom er-maez da c'hortoz. Pemp munutenn goude, setu sant Pêr o tont en-dro e-unan, ha da lavaret Ma, sklaer eo an afer, emezañ. Egile, egile zo degemeret amañ, c'hwi, c'hwi, c'hwi zo rasket. Petra eme ar beleg? Ne 'm eus ket klevet mat. Me me zo rasket. Oh, spontus eo. Ur pec'her eveltañ, ul lonker, ha me, ur servijer mat da Zoue, o chom er-maez. Ne gomprenan ket, nann, nann, ne gomprenan ket. Oh, n'eo ket diaes da gompren koulskoude, eme sant Pêr. C'hwi, pa vezer o lavaret an oferenn, o lakaat an dud da gousket. Egile, pa veze o vleuniañ, da vihanañ, o lakaat anezho da bediñ, kement a aon o doa. Spontus eo. Goude ar vuhez.